ada Bangladesh itu burungnya itu terbakar nanti baru tahu rasa. Tengok dia nanti kalau burungnya terbakar. Nah, tengok ya, burungnya pun dia terbakar deh nanti kalau kerja Bangladesh ini memang betul-betul so high, betul-betul. Sudah. Apa hal nggak, Bu? Oh, dipotong-potong lagi. Nah. Kenapa dipotong? Ya itu dalam. Kurang dalam? Ya. Saya tak paham lah dia yang wedding. Oke lah, dulur semangat kerja, jangan melamun ya. Yang penting selamat kerja, selamat beraktivitas. Bangladesh memang